Reka dusome ijambo ry'Imana. Yuda igice cya mbere umurongo wa 2 haravuga ngo imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. Amen. Yuda igice cya mbere umurongo wa 2 haravuga ngo imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. Haleluya. Imbabazi zigwire muri twe. Udukoshereje tumubabarire. Imbabazi zigwire muri twe. Aho duca hose tugende twuzuye imbabazi, twuzuye ubuntu bwo kubabarira. Imbabazi ni ikintu gikomeye. Niba twarababariwe, natwe tugirira abandi imbabazi. Amahoro, haleluya, amahoro nayo Yesu yarayaduhaye. Imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri twe. Haleluya. Ushobora kuba utajya ubabarira, wongere wisuzume. Babarira uruhuke. Gutanga imbabazi nitwe tugirira umumaro. Gutanga imbabazi ni twebwe tubibonamo inyungu ko turaruhuka. Garukana gutanga imbabazi. Garukana kubabarira abandi. Bababarira uruhuke ko Kristo nawe arakubabarira umunsi ku munsi. Uko uje imbere ukatura umusaba imbabazi, ukamusaba imbabazi arakubabarira. Nawe babarira abandi. Babarira, reka tubabarire. Abaduhemukiye tubabarire. Abatugiriye neza tubabarire, kandi natwe twibabarire. Twe kwikondana ibyatubayeho nibitume twikunda, ahubwo natwe twigirire imbabazi. Hari igihe ibihe bicisha umuntu ahantu, ariko umuntu akajya asigara yarishyize muri gereza cyangwa se yariciriye urubanza. Oya, ibabarire kandi ubabarire n'abandi. Nta gihe kibi kidashira, nta kidashira. Hari Imana ishobora byose, hari Imana itabara, hari Yesu wadupfiriye, wagupfiriye. Amahoro. Bwira Imana ngo Mana mpa amahoro. Muri iki gitondo ubwira Imana ngo Mana mpa amahoro, kandi amahoro mpa nanjye nyaha abandi. We kwifuza amahoro gusa ngo ugire amahoro, ariko wowe umuntu ubuza abandi amahoro. Amahoro, kandi ayo mahoro tuyahereze abandi. Haleluya. N'urukundo bigwire muri mwe. Turisengera imbabazi, turisengera amahoro yuzure muri twe, turisengera no kugira urukundo nyarwo rw'abana b'Imana. Ruguha rukundo, rugucisha kuri mwene sago ukamugirira urukundo, rukunyuza ahantu ukagenda werekana ubuntu bwa Yesu. Yesu ni umwami w'amahoro. Niba ari muri twe, natwe twuzura amahoro. Yesu yaratubabariye. Niba twarababariwe, natwe tubabarira abandi. Urukundo, Yesu yaradukunze. Imana iradukunda nk'uko iradukunda. Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Urukundo, gukunda abandi, natwe tukagira urukundo. Ni byiza gukundwa, ni byiza, biraryoha. Gukundwa ni byiza, kugirirwa neza ni byiza. Ariko se twebwe dukunda abandi? Nubwo twifuza ko badukunda, nubwo twifuza igikundi, twebwe dukunda abandi. Ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Dusenge Imana itwuzuza urukundo. Urukundo nyarukundo, apana urundi. Oya, Imana itwuzuza urukundo. Amen. Urukundo. Reka dusenge. Imana, ndondora umenye imigambi yanjye. Werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Werekane uko ndi kose, nifata uko ntari.
werekana Yesu uko ndi kose, nifata uko ntari. Yesu ndi hano imbere yawe, igitondo nzinduwe no kukubwira ngo ushimwe. Ushimwe kubw'imbabazi ungirira nkabaho, ushimwe kubw'imbabazi ungirira ukambabarira ibyaha, ushimwe kubw'imbabazi ungirira ugahagarara nanjye, ushimwe kubw'imbabazi ungirira ukigaragaza, ushimwe kubw'imbabazi ungirira mwami. Haleluya, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirisingizwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe rikwiye kuramya no kukuramya mwami. Turagushimira Yesu, wongeye gukingura ikirere. Yesu duhaye ubuntu umunsi ku buntu, utugiriye neza. Turagushimiye Mana, turaguhimbaje Mana. Haleluya, haleluya. Turakwamamaje Mana, niwe Mana. Uri mwiza, urakwiriye, uri umutabazi, uri ingabo idukingira, uri byose mwami shimwa. Ndagushimira uyu munsi, unyemerera uganza, ufate voro, ufate kontrole ya buri kintu cyose. Uyu munsi ngufatanije n'imbabazi zawe, uyu munsi ngufatanije n'amahoro yawe, uyu munsi ngufatanije n'urukundo rwawe mwami. Urushaho kugenda bigwira mwami Yesu, nuzure imbabazi zawe, umwuka w'imbabazi kubabarira binyuzure, umwuka w'amahoro bitwuzure, amahoro utanga ntiwongeraho umubabaro, umwuka utwuzure mwami. Ndasenze nk'urukundo rwawe rutwuzure, ongera usuka urukundo mu bantu, ongera usuka urukundo mu abo dusengana, ongera usuka urukundo mu miryango, ongera usuka urukundo mu bana, ongera usuka urukundo mu bagore n'abagabo, ongera usuka urukundo mwami mu bavandimwe, ongera usuka urukundo Yesu mu byumba by'amasengesho. Haleluya. Ongera unyuzuze, ongera umpembure mu gihe nk'iki mwami. Suka umuriro wa Pentekote, uwo muriro numanuka mu buzima bwacu, turababarira ku maso yacu avaho igihu, imitima yacu mwami turayizanye imbere yawe. Wumve gusenga kwacu Papa, igitondo uganze, tegeka birakumvira, tegeka ibyari byadufashaho bituveho, tegeka icyatumaga tutababarira kituveho, tegeka icyatubuzaga amahoro kiveho, tegeka icyatubuzaga kugira urukundo kugira urukundo kiveho, icyari cyaradutsikamiye kikatuza gukora ubushake bwawe n'umugambi wawe, kuko mu rukundo aho ngaho urahakorera mwami Imana. Tugirire ubuntu. Haleluya, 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 haleluya. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rihimbazwe mwami, izina ryawe ryamamare mwami. Uko wari ejo n'uyu munsi ni kuri. Nyemereye imitima yacu irushaho guhazwa n'imbabazi zawe, nyemereye imitima yacu irushaho guhazwa n'amahoro yawe, nyemereye imitima yacu irushaho guhazwa n'urukundo rwawe. Reka bibe muri twe bigwiriye rwose, imbabazi nizigwire muri twe mwami. Tubabarire abandi, amahoro yawe nabe muri twe agwiriye rwose. Tugira amahoro yawe andatajegajega, amahoro mazima. Ndasenze mwami, urukundo rwawe rube muri twe rugwiriye rwose. Urakoze mwami, ndagushimiye Mesiya. Haleluya, haleluya. Ndagushimira Mukiza, himbazwa niwubahwe niwamamare. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Abantu bafite ibikomere byo gutanga imbabazi, abo bagenderere. Abantu babuzaga abandi amahoro, abo bangenderere. Abantu bari babuze urukundo, ongera ubasukire urukundo bagenderere. Iyi mitima ndayikuzaniye mu izina rya Yesu. Haleluya. Mungu usuke mu rukundo, usuke mu amahoro, usuke mu kubabarirana. Mu bana suka mu rukundo, suka mu amahoro no kubabarirana. Mwami mu buzima bwacu suka mu rukundo, suka mu amahoro no kubabarirana. Mu izina rya Yesu. Urakoze mwami.
urakoze Mesiya. Haleluya, amen, amen. Imana ishimwe, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere ukore subscribe kandi dusangize n'abandi. Amahoro y'Imana abane na buri wese, urukundo n'imbabazi birushaho kugwira cyane. Shalom.